يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فصل. فعليك أيها الرجل ببذل المجهود في قطع هذه العقبة اليسيرة المؤنة، يسيرة المؤنة الكبيرة الجدوى العزيزة العنصر العظيمة القدر، وتأمل أصلين، أحدهما أن النعمة إنما تعطى من يعرف قدرها، وإنما يعرف قدرها الشاكر. Ini satu pasal, maka lazim di atas engkau, wahai hamba, dengan memberikan kesungguhan pada melewati ini rintangan yang sedikitlah kesukaran, lagi yang besarlah faedah, lagi yang perkasalah unsur, lagi yang besarlah kadar. وتأمل أصلين, dan pikir olehmu akan dua dalil. أحدهما, salah satu keduanya, bahwa sungguh nikmat hanya saja diberikan akan orang yang kenal ia akan kadarnya nikmat, dan hanya saja mengenal akan kadarnya nikmat oleh orang yang bersyukur. Jadi bersyukur nyan satu perbuatan yang kesukaran memang ubit tabanding dengan rintangan-rintangan yang lain. Artinya, apabila geutanyoe taneuk bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, hana brat that. Akan tetapi, faedah jih sangat besar. Kemudian, unsur-unsur jih sangat megah, yaitu dasar-dasar jih. Kemudian, kadar daripada bersyukur nyan sangat besar. Buet mudah, tapi faedah jih sangat rayeuk. Kemudian buet mudah, pujian Allah Subhanahu Wa Taala sangat besar. Kemudian untuk sungguh geutanyoe bersyukur, geuyue pike bak geutanyoe teuntang dua boh dasar. Dasar yang pertama, أن النعمة إنما تعطى من يعرف قدرها. Nikmat itu diberikan khususnya kepada orang-orang yang tahu kadarnya nikmat. Nyan phon that. Nikmat neubi lé Allah Taala khususnya kepada ureuëng yang mengerti, yang muphom kadar nikmat. وإنما يعرف قدرها الشاكر. Khususnya orang-orang yang mengerti kadarnya nikmat adalah ureuëng yang bersyukur. Nikmat diberikan kepada ureuëng yang mengerti kadar nikmat. Ureuëng yang mengerti kadar nikmat adalah ureuëng yang bersyukur. Bahasa tu'et jih, hanya saja nikmat itu diberikan kepada orang-orang yang bersyukur. Meunyoe ureuëng hana geusyukur nikmat, nyan hana neubi lé Allah nikmat. Ya. ودليل ما قلناه قوله سبحانه في الحكاية عن الكفار والرد عليهم. Dan dalil barang yang telah kami katakan, akannya barang itu firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada menghikayah daripada orang-orang kafir dan pada menolak di atas mereka itu orang-orang kafir. Dalil terhadap pernyataan saat nyoe likot, nikmat diberikan kepada ureuëng yang syukur adalah ayat Allah. Di saat Allah Subhanahu wa Taala neuhikayah haba ureuëng-ureuëng kafé Meukah, sekaligus neutolak terhadap anggapan ureuëng-ureuëng kafé. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Ahaula'i mannallahu 'alaihim min bainina." Adakah mereka itu telah memberi nikmat oleh Allah di atas mereka itu, min bainina, daripada antara kami? Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin, bukankah Allah Subhanahu wa Taala itu lebih mengetahui dengan orang-orang yang bersyukur? Jadi, itanyong lé ureuëng kafé, di saat Allah Subhanahu wa Taala neubri nikmat kepada sebahagian. Peue itanyong, "Ahaula'il fuqara wad du'afa bil Islam wa mutaba'atir Rasul sallallahu alaihi wasallam an'amallahu alaihim bil hidayah wa taufiq lima yas'iduhum dunana wa nahnul akabiru war ru'usa wa humul masakin wa du'afa." Jadi, nyang neubri nikmat lé Allah Taala bak ureuëng jameun, watée ban-ban Islam, neubri nikmat, nikmat Islam, nyang keudua nikmat mutabaah Rasul, ikot Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau nikmat nyang neubri lé Allah Taala kepada ureuëng-ureuëng fakir dan ureuëng-ureuëng nyang laén-laén adalah hidayah dan taufik. Ya. Neubri nikmat Islam, neubri nikmat ikot Nabi, neubri nikmat hidayah dan taufik. Neuhidayah lé Allah Taala, neutaufik lé Allah Taala terhadap sesuatu yang bisa membahagiakan. Sedangkan ureuëng-ureuëng kafé, ya, sebahagian daripada ureuëng kafé nyan hana meurumpok nikmat Islam nyan. Meunyoe bahasa geutanyoe, itanyong lé tokoh-tokoh Meukah. Ka cocok, ka sesuai Allah Subhanahu wa Taala memberikan nikmat Islam dan ikut Rasul itu kepada orang-orang fakir dan orang-orang yang lemah. Wa nahnul akabiru wa ru'usa, sedangkan kami adalah para pembesar dan para pemimpin. Wa humul masakin wa du'afa, sedangkan mereka itu adalah orang-orang miskin dan orang-orang lemah. Jadi, dalam pandangan tokoh-tokoh Mekah, yang berhak mendapatkan nikmat Islam dan nikmat mutabaah Rasul adalah para pembesar dan para pemimpin, ureuëng nyang kaya-kaya, meunan lah anggapan awaknyan. Sehingga nyan itanyong seolah-olah hana cocok. Nah, nak bi nikmat keu ureuëng-ureuëng gasien nyan. Neujaweueb lé Allah, "Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin." Bukankah Allah Subhanahu wa Taala Maha Mengetahui dengan orang-orang yang bersyukur? Artinya, Allah Subhanahu wa Taala Maha Mengetahui dengan makhluk dan keadaan mereka itu makhluk, dan lebih mengetahui dengan orang-orang yang bersyukur daripada orang-orang kafir. Ai biman yaqa'u minhul iman wa syukru fayuwafiquhu, wa biman la yaqa'u minhu fayukhdziluhu. Arti jih ureuëng-ureuëng nyang geumeuiman dan geubersyukur, ureuëng nyan neubri taufik lé Allah Taala. Kemudian ureuëng nyang hana meuiman nyan neupeuhina lé Allah. Ya. Pakon Allah Taala neubri nikmat iman keupada ureuëng gasien dan ureuëng laén? Karena Allah Subhanahu wa Taala neuteupeue nyan ureuëng gasien dan ureuëng laén nyan kheueh nyang bersyukur terhadap nikmat. Dalam ilmu Allah, nyan ureuëng fakir, ureuëng miskin, ureuëng laén-laén nyan, nyan adalah ureuëng nyang bersyukur. Karena neuteupeue lé Allah Taala ureuëng nyan neubersyukur, maka keu ureuëng nyan neubri nikmat. Pakon geubersyukur? Karena geutudub kadar nikmat. Nah. Geubersyukur kepada Allah Taala karena geutudub kadar nikmat. Karena geutudub kadar nikmat, maka neubri nikmat lé Allah. Ya, lagée geutanyoe taucapkan terima kasih kepada pemberian ureuëng laén. Ya. Pakon taucapkan terima kasih? Karena barang nyang tateurimong bak ureuëng laén nyan berharga. Ya. Meuyum. Ya. Maka, terima kasih. Meunyoe ureuëng hana geuanggap barang nyang berharga, hana geuucapkan terima kasih. Nyan meunyoe bahasa geutanyoe. Ya, nyoe karena ureuëng nyan geutudub kadar nikmat, maka geubersyukur. Ya, karena geubersyukur, maka neuberikan nikmat oleh Allah Taala. Dan terbukti, ya, ureuëng-ureuëng nyang gasien nyan, melalui ureuëng-ureuëng gasien nyan phon, dudoe Islam kuat dan berkembang. Walaupun diilanya beurangkaban, teutap han geumurtad. Ya, dipaksakan, ya, diilanya geuh, ipoh lam uroe tarek, ya, itot bak busoe, ilayu ngon apui, teutap geupeutheun iman. Dhanna ulaikal juhalu annan ni'matal azimata wal minnatal karimata innama tu'ta may yakunu aksarahum malan wa asyrafahum hasaban wa nasaban. Menyangka oleh mereka itu orang-orang bodoh akan bahwa sungguh nikmat yang besar dan pemberian yang mulia itu hanya saja diberikan akan orang-orang yang ada ia itu lebih banyak di antara mereka itu nisbah harta dan lebih mulia di antara mereka itu nisbah keturunan dan bangsa. Ipike lé tokoh-tokoh Meukah, nikmat nyang rayeuk nyan beurhak neubri lé Allah Taala keupada ureuëng nyang le harta, ureuëng nyang mulia bangsa, ureuëng nyang mulia keuturonan. Kareuna meunan isangka, maka ikheun lé awaknyan, "Faqalu ma balu haula'il fuqara biza'mihim minal abidi wal ahrar. U'tu hadzihin ni'matal azimata biza'mikum dunana." Ya. Maka berkatalah mereka itu orang-orang bodoh, "Apa keadaan mereka itu orang-orang fakir?" Dengan dakwa mereka itu daripada abid dan ahrar dan orang-orang merdeka, daripada hamba dan orang-orang merdeka. U'tu diberikan akan mereka itu akan ini nikmat yang sangat besar. Biza'mikum, dengan dakwa kamu, dunana, ketiadaan kami. Faqalu ala tariqil istikbar wa majral istihza, maka berkatalah mereka itu di atas jalan takabur dan tempat berlaku ejekan, "Ahaula'i mannallahu alaihim min bainina?" Adakah mereka itu memberi nikmat oleh Allah Taala di atas mereka itu, min bainina, daripada antara kami? Fa ajabahumullah, maka neujaweueb akan mereka itu oleh Allah Taala dengan ini nuktah yang sangat indah. Faqala, maka berkata ianya Allah, "Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin?" Adakah, bukankah Allah itu dengan yang lebih maha mengetahui dengan orang-orang yang bersyukur? Nyan karena ipike meunan, karena dianggap lé awaknyan yang berhak mendapat nikmat, yaitu awaknyan para tokoh-tokoh, ureuëng kaya dan para pemimpin. Karena meunan sangka lam até jih, berdasarkan teukabo pih na, lé nyan ateueh jalan mengejek kepada ureuëng nyang ka neubri nikmat lé Allah Taala, maka itanyong treuk, "Ahaula'i mannallahu alaihim min bainina?" Ya. Neuhikayah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Watée nyan itanyong neujaweueb, Allah Maha Mengetahui dengan orang-orang yang bersyukur. Ya. Ureuëng nyang bersyukur. Nyang keu nikmat. Nyang ka putôh ju. Ma ureuëng kafé le lagoe. Hana goe awak nyang bersyukur, neubi lagoe lé Allah. Nyan nyang neubi nyan keu nikmat. Nyang neubi nyan keu nikmat. Ka. Takdirul kalam anna sayyidal karima inama yu'ti ni'matahu may ya'rifu qadraha. Geutakdir kalam bahwa sungguh Sayyid yang mulia, ya, maksud jih yaitu Allah Taala, inama yu'ti, hanya saja memberikan ia akan nikmatnya, akan orang yang mengerti akan kadarnya nikmat. Wa innama ya'rifu qadraha man aqbala 'alaiha binafsiha wa qalbiha, wa binafsihi wa qalbihi. Dan hanya saja mengenal akan kadarnya nikmat oleh orang yang menghadap ia di atasnya nikmat dengan dirinya dan hatinya, dengan jiwanya dan hatinya. Fakhtaraha ala ghairiha, maka memilih ianya Allah Taala akan dianya nikmat. Ya. Fakhtaraha ala ghairiha. Maka memilih ianya Allah Taala akan dianya jiwa, ala ghairiha, di atas lainnya jiwa. Ureuëng nyang teupeue kadar nikmat nyan pasti geuhadap nikmat deungon jiwa dan deungon até. Arti jih deungon mata até, ya, geuakui nyan adalah sebuah pemberian yang sangat berharga dan, ya, bila butuh nyawöng, siap dipertaruhkan nyawöng, ya, demi sebuah nikmat yang sangat besar. Maka neupiléh teuk jiwa-jiwa nyang lagée nyan oleh Allah Taala, neutinggalkan jiwa nyang kon model nyan. Ureuëng nyang hantom hadap di ateueh nikmat, yaitu ureuëng nyang hana teupeue kadar nikmat, nyan ka keuh neutinggalkan lé Allah Taala, hana neubri nikmat. ولا يعبأ بما تحمل من أعباء المؤنة في تحصيلها. Dan tidak peduli dengan barang yang menanggung. بما تحمل, dengan barang yang menanggung ia, من أعباء المؤنة في تحصيلها, daripada beban kesukaran, في تحصيلها, pada menghasilkan nikmat. Ya, jadi karena ureuëng nyang geuteupeue kadar nikmat, geuhadab abéh di ateueh nikmat, dan hana geupeuduli apapun beban di dalam menghasilkan nikmat. Hana peureumeun ju. Ya, peue keupisah ngon keuluwarga, ya, diuse oleh keuluwarga, dicabut putra nyang na sajan geuh, ya, ditot deungon busoe seu-uem, ya. Ya, hana peureumeun ju ata nyan. Nyan keusukaran-keusukaran nyan hana geupeuduli. Ya, sebagaimana yang terjadi, ya, pada Khabbab bin Arat, Bilal bin Rabah, dan na sahabat-sahabat laén nyang peue kheun dibeurkah ngon kayée, kemudian ipeuseuuem ngon apui. Ya. Iyue murtad. Ya, Khabbab ngon busoe tutong itot bak ulée, geuyue murtad lé majikan geuh. Teutap han geumurtad. Ya. Nyan makna, ya, geuhadab abéh deungon até dan deungon jiwa, hana geupeuduli apapun keusukaran nyang teujadi dalam menghasilkan nikmat. ثم لا يزال قائما بالباب يؤدي شكرها. Kemudian senantiasa ia itu yang berdiri di pintu, يؤدي شكرها, yang menunaikan akan syukurnya nikmat. Ya. Oleh nyan, watée nikmat nyan ka hasé, selalu gobnyan di dalam bersyukur nikmat. Selalu berada di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, di pintu rahmat Allah Taala, dalam rangka mensyukuri terhadap nikmat. وكان في علمنا السابق أن هؤلاء الضعفاء يعرفون قدر هذه النعمة. Dan adalah di dalam ilmu kami yang telah terdahulu itu, bahwa sungguh mereka itu orang-orang yang lemah, itu mengenal oleh mereka itu akan kadar ini nikmat. ويقومون بشكرها, dan mengurus oleh mereka itu dengan syukurnya nikmat. فكانوا أولى بهذه النعمة منكم, maka adalah mereka itu lebih aula dengan ini nikmat daripada kamu. Nah. Jadi dalam ilmu Allah Taala, ilmu Allah Taala yang azali nyan, bahwa ureuëng laéh nyan adalah ureuëng nyang teupeue kadar nikmat, dan ureuëng nyan sanggob neusyukur terhadap nikmat, maka ureuëng nyan leubeh aula untuk mendapatkan nikmat Islam ketimbang daripada gata-gata nyoe nyang ban geuteukedi kalam, ya, kepada ureuëng nyang protes, ya. Iteng lewat nyang ka cocok nyang Allah Taala bri nikmat keu ureuëng nyan, seudangkan ureuëng nyang gasien-gasien. Jaweueb jih, jih ureuëng gasien-gasien jih adalah ureuëng nyang syukur, ureuëng nyang teupeue kadar nikmat, ureuëng nyang tem syukur terhadap nikmat. Ha, maka lôn bi keu ureuëng nyan, beda ngon awak kah. Ya, meunyoe bahasa jih. Awak kah nyoe hana ka teupeue kadar nikmat, hana ka teupeue kadar, han ka tem syukur. Maka hana neubi lé Allah. فلا اعتبار بغناكم وثروتكم ولا جاهكم في الدنيا وهشمكم. Maka tidak ada tinjauan dengan kekayaanmu dan banyak hartamu, dan tidak dengan kekuatan dan kemegahanmu di dalam dunia, وهشمكم, ya, dan dengan kekhususan kamu. Jadi, hana neukalon lé Allah Taala untuk neubri nikmat pu kaya. Hana neukalon le harta, hana neukalon pangkat, hana neukalon keumeugahan. Ya. Hana neukalon, ya, peue keu gobnyan nyan elit atau kon elit. Nyang pandangan Allah Taala geuteupeue kadar nikmat atau han. Ya. Wala nasabikum fil ansab, dan tidak melihat, tidak ada tinjauan dengan bangsa kamu di dalam segala bangsa, wala hasabikum, dan tidak dengan, ya, keturunan kamu, nasab kamu. Dan tidak ada dengan keturunan kamu di dalam segala keturunan, dan tidak dengan bangsa kamu. Hana kalon kepada keturunan soe, soe aneuk. Ya, soe keturunan nyan, peue bangsa, hana kalon nyan. Nyang pandangan Allah Taala bersyukur atau han bersyukur. Wa innama tahsibuna ni'mata kullaha dunya wa hutamuha wal hasaba wan nasaba wa uluwaha. Wa innama tahsibuna ni'mata kullaha ad-dunya wa hutamaha. Dan hanya saja menyangka oleh mereka itu akan nikmat, seluruhnya nikmat itu dunia dan harta bendanya dunia, dan bangsa dan keturunan dan ketinggiannya, lad dina, bukan agama, wal ilma, dan ilmu, wal haqa, dan hak, kebenaran, dan makrifah. Ya. Jadi di awaknyan ipike jih nikmat nyan adalah dunia dan harta benda dunia. Oleh nyan keturunan, bangsa, tinggi derajat dalam kehidupan. Nyang keu nyan nyang ianggap nikmat lé ureuëng kafé Meukah jameun. Agama, ilmu, kebenaran, makrifah nyang na lam até nyan hana ianggap nikmat nyan. Ya. Nyan tinggai keudroe di tanyoe. Ya? Ya, meunyoe geutanyoe mantong lagée nyan, berarti ka keuh lagée awak Meukah jameun. Ya? Ya. Di awaknyan nyang ianggap nikmat peue? Ya, keumuliaan, bangsa, keturunan, ya. Oleh nyan donya dan kekayaan, harta benda donya. Meunyoe na nyoe nyan meunikmat that berarti ureuëng. Ya. Sementara agama, geutanyoe ureuëng teupeue agama, oleh nyan ureuëng amalkan agama, ilmu nyan hana ianggap nikmat. Makrifah nyang na dalam até geutanyoe nyan hana ianggap nikmat. Ya. Nyan bak geutanyoe mantong ramé ya. Pakon ramé? Karena jahé. Tabang awak jameun, ya? Ya. Na nyang ayah geuh nyan hana peue kheun, susah geuh. Walaupun aneuk geuh nyang ka meuileumé nyan, aneuk geuh teungoh mita ileumé, susah geuh. Hana mita péng lom. Ya awak laén ureuëng tamat-tamat SMP ka jak mita péng. Ya aneuk geuh nyan nyang ka 7 thon ibeue han item piôh-piôh. Han item mita péng lom, susah geuh. Nyan karena keujahilan. Ya. Pakon keujahilan? Pakon berprinsip meunan? Karena dalam anggapan geuh nyan ileumé nyan kon nikmat. Yang nikmat itu adalah harta. Tinggalkan ilmu, kaseb nyan ileumé, jak mita péng. Ya, nyan prinsip na, mantong na nyan bak geutanyoe. Oleh nyan na ureuëng nyang meuileumé gasien. Na ureuëng nyang meuharta jahé. Mulia ureuëng meuharta nyang jahé ketimbang daripada ureuëng nyang meuileumé gasien. Pakon? Karena bak ureuëng nyan makrifah dan ilmu nyang na dalam até nyan hana geuanggap sesuatu yang berharga. Hana geuanggap nyan nikmat. Nah. Jadi, nyan ureuëng Meukah beureuja jameun. Lagée nyan punya pandangan. Nah, agama, ilmu, nah, makrifah nyan hana anggap nikmat. Wa innama tu'azzimuna dzalika wa tatafakharuna bihi. Dan hanya saja membesarkan oleh mereka itu akan yang demikian, wa tafakharuna bihi, dan berbangga-bangga oleh mereka itu dengan demikian. Jahiliyah beureuja jameun di Meukah, nyan nyang ipeurayeuk lé awaknyan putra, dunia, harta, bangsa, keturunan, ya, lheueh nyan kemegahan. Nyan nyang takzim, yang dibesar-besarkan dalam kehidupan. Meunyoe ureuëng nyang meubangsa, nyan bangsa mulia, nyan hai teujeuet beurangkaho. Ya, yo, ureuëng nyang punya keturunan, ya, meunan di ureuëng kaya-kaya, nyan takzim habéh. Oleh nyan, wa tatafakharuna bihi, imeubangga-bangga. Ya. Jahiliyah Meukah jameun dimeubangga-bangga dengan harta, meubangga-bangga dengan keturunan. Ya. Maka ureuëng nyan muprang karena keturunan, ya, muprang karena bangsa. Ureuëng jahiliyah nyan si ureuëng prang sabe jameun. Ya. Sehingga na buleuen Safar. Ya. Safar, Safar nyan nol, kosong. Ya? Safar, ya, kosong maknanya. Pakon geuboh buleuen nyan buleuen kosong? Karena ureuëng agam hana i rumoh. Ha. Geuteubiet ka muprang. Sabab buleuen Muharram, buleuen ikot nyan hana muprang. Ya. Meunyoe buleuen Dzulhijjah nyan na sentimen, na lheueh sentimen nyan kai tamong buleuen Muharram, nyan ka keu saba ju lé saat. Ya, hana muprang dit. Dak jahiliyah jameun hana muprang di buleuen Muharram. Ka habéh buleuen Muharram, itamong buleuen Safar, ha, jak. Ya, asah peudeueng, asah tombak, jak muprang. Soe nyang ganggu bangsa, nyang ganggu suku watée nyan. Ya, ganggu kabilah. Nyan meunyoe ka item muprang gara-gara bangsa, item meuhabéh-habéh nyawöng gara-gara peue kheun keturunan. Peue meubangga-bangga lom, ka ateueh nyan, ya? Ya. Meunan cit deungon harta. Ama tarauna annakum la takaduna taqbaluna hadzad dina wal ilma wal haqqa illa bimannatin ala man atakum bihi. Wa dzalika li istihqarikum dzalika wa qillati mubalatikum bih. Ya. Adakah tidak kamu lihat bahwa sungguh kamu itu hampir tidak kamu hadap akan ini agama dan ilmu dan kebenaran, kecuali dengan pemberian di atas siman yang datang Yaman akan kamu dengannya pemberian. Wa dzalika li istihqarikum, dan bermula demikian itu karena anggap hina kamu akan demikian dan karena sedikit peduli kamu dengannya demikian. Nah, hana ka kalon, ya? Awak kah nyoe rab-rab hana ka hadap keu agama. Lheueh nyan ileumèe nyan hana ka kira, keubeunaran nyan hana. Keucuali nyang na dihadap pu mannah, pemberian. Ya. Di ateueh siman nyang datang Yaman akan nyang kamu dengannya pemberian. Nyan meunyoe na ureuëng nyang bi péng, bi nyoe, bi jih, ya. Nyan beutôi-beutôi ihadap. Ya. Agama nyan, nyan hana ipeureumeun. Pakon meunan? Karena dianggap agama nyan hina dan karena tidak ada kepedulian. Wa inna haula'i du'afa'i yaqtuluna anfusahum. Sesungguhnya mereka itu orang-orang yang lemah, orang-orang yang fakir, yaqtuluna anfusahum, itu membunuh oleh mereka itu akan diri mereka itu di atas demikian. Ye, ureuëng gasien-gasien jih, ureuëng-ureuëng nyang laéh jih, geubunoh droe geuh. Makna jih geutem muprang. Ya, untuk meureumpok atra nyan. Kemudian bak peutheun nikmat nyan, geutem muprang, geutem peuhabéh nyawöng. Ya. Wa yabdzuluna fihi muhjatahum, dan memberi oleh mereka itu padanya akan roh mereka itu. Wa la yubaluna, dan tidak peduli oleh mereka itu, bima fatahum, dengan barang yang luputnya barang akan mereka itu. Wa biman adahum, dan dengan orang yang memusuhi akan mereka itu. Beserta demikian, lita'lamu, karena mengetahui oleh mereka itu, annahum humul ladzina arafu qadra hadhihin ni'mah wa rasakha fi qulubihim ta'dhimuha. Karena mengetahui oleh mereka itu bahwa mereka itu orang-orang yang mengenal akan kadar ini nikmat dan mantap di dalam jiwa mereka itu oleh takdimnya nikmat. Wa hana alaihim fautu kulli syai'in dunaha, dan enteng di atas mereka itu oleh luput tiap-tiap sesuatu ketiadaannya nikmat. Jadi lé ureuëng nyang laéh, ureuëng nyang fakir, siap, ya, geupeutaruhkan nyawa, hana geupeuduli deungon putra nyang gadôh. Ya, hai trok bak nyawöng jeuet gadôh demi nikmat Islam, apalagi gadôh keuluwarga. Ya, cre ngon peurumoh, geuuse han geutueng lé yah, ya, han geuakui lé yah sibagai aneuëk kareuna ka tamong lam Islam. Ya. Ya, aneuëk ureuëng kaya tamong lam Islam, yue murtad lé yah, han geutem murtad. Dudoe geuyue suet ubena harta ayah nyang na bak aneuëk nyan geuyue tinggalkan mandum, siap geutinggalkan. Ya, nyang peunteng iman beuteutap. Alèh nyan hana geupeuduli na ureuëng nyang imusuhi geuh nyan. Hana masalah. Ka musuhi ka keuh. Pakon rela ureuëng nyan ban-bandum meunan? Karena geuteupeue bahwa, ya, ureuëng nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang mengerti kadar ini nikmat. Geuteupeue yum nikmat Islam nyan rayeuk that. Ya, mutabaah Rasul, ikut Nabi nyan adalah sesuatu yang tidak ada bandingannya. Alèh nyan raséh dalam até ureuëng nyan, ya, tertancap dalam até ureuëng nyan takzim terhadap nikmat iman dan nikmat Islam. Gadôh laén hana masalah. Wa hana alaihim fautu kulli syai. Ya, laén dumpeue jeuet gadôh. Nyang bék, ya, gadôh iman. Wa taba lahumul ihtimalu kulli syiddatin fiha. Dan bagus bagi mereka itu oleh menanggung tiap-tiap kesempitan pada nikmat. Nyan meunan cit, ya, watée bak geupeutheun iman, harus geutanggong kesempitan. Nyang kesempitan nyan pih han jeuet keu masalah kan. Ya, masa sempit bukan masalah. Ya, lagée tapeugah tanyoe, mana talalu Mus'ab bin Umair, ya. Pakaian nyang na bak badan. Laén geuyue tinggalkan mandum. Hana peue-peue. Ya. Fayastaghriquna jami'al umur fi syukriha. Maka menghabiskan oleh mereka itu sekalian umur pada syukurnya nikmat. Geupeuhabéh umu geuh bak syukur nikmat. Ureuëng nyang teulat tamong lam Islam, nyan nyang geulet, walaupun han meurumpok, geulet ureuëng-ureuëng nyang ka awai tamong dalam Islam. Ureuëng awai, ureuëng nyang ka awai geuanggab lôn teulat meunoe, ureuëng jih leubeh awai, ya, geuturi Allah, leubeh awai toe nyan deungon Allah, leubeh jai geumuprang. Ya, keubaikan geuhnyan leubeh that jai ka, seudangkan lôn nyoe ban mantong lôn tamong Islam. Ya. Lagée Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad teulat tamong Islam. Ureuëng Afrika, ya. Tapi tembusnya Islam u Eropa, Andalusia, ya, termasuk salah satu jih karena Tariq bin Ziyad. Ya. Jadi geukejar, karena gobnyan teulat geubeurangkat, geuplueng. Ureuëng laén ka awai geujak, gobnyan teulat. Geulet likot. Nan cit lagée Khalid bin Walid. Khalid bin Walid leubeh awai adoe geutamong Islam. Dudoe nyang lheueh prang Uhud. Ya, watée lheueh prang Uhud, neupeugah lé Nabi bak adék Khalid. Ya, meunyoe Khalid tamong dalam Islam, ya, lôn akan lôn boh gobnyan sebagai pemimpin. Nah, dudoe dialog antara adék ngon abang nyan. Bak Khalid nyan aneuk ureuëng kaya. Gobnyan uroe-uroe gobnyan geupike gobnyan bagian meupeudeueng saja. Hana pike keu nafakah gobnyan. Nah, berkuda, muprang nyan buet watée uroe latihan. Nah. Jadi dudoe teutarek Khalid tamong dalam Islam. Panglima, nyan Saifullah. Di meurumpok geular Peudeueng Allah. Panglima perang Romawi hireuen nyan. Rencana perang kali kedua nyan keuneuk balah dendam. Perang phon talo Romawi nyan. Perang kali kedua, nyan ka peue kheun ka Khalid sebagai panglima. Kali kedua keuneuk balah dendam. Até dudoe panglima nyan jitamong dalam Islam. Ya, hana jadi perang. Dalam perang awai nyan panglima rayeuk maté. Watée perang phon, memang hayeue that ureuëng, meureutoh ribée teuntra Romawi dengan jumlah teuntra 200 ribée. Lheueh nyan guda siap awaknyan, alat perang siap. Ureuëng Islam 3 ribée. Sabab perang biet-biet. 3 ribée ureuëng Islam geulawan 200 ribée, neuci bayang kiban. Ya. Nyan kon perang gorila. Kan? Kon gorila, kon gerilya kon. Pat keuh, ya. Kan? Udeb udah ceng, ceng, nyan lam kawan ju cerang-cerang ju inan. 3 ribée lawan 200 ribée. Nyan watée phon nyan, kocar-kacir ureuëng Islam. Keu kocar-kacir. Ya, lhée droe panglima syahid. Termasuk Ja'far. Ya. Nyan Hamzah dalam perang Uhud. Nyoe watée perang dengan tentara Romawi, ya. Ja'far, kemudian aneuk Zaid bin Harithah, lhée droe. Memang karena sinyal bak Nabi. Ya. Dalam saboh prang lhèe droe nanti panglima nyang tukang mat bendera. Bila nyoe syahid, geugantoe lé nyoe, bila nyoe syahid, geugantoe lé nyoe. Ban lhèe droe syahid. Khalid watèe nyan mantong ban-ban. Geupatret lah teuntara. Demi keuseulamatan. Hai 3000 lawan 200 meunoe ureueng that jai ka syahid, panglima ka syahid. Ya, atret. Nyan hana geukheun deungon plueng dari seuh prang. Karena nyang meucari hilah. Dan neupujoe lé Nabi teuh. Ya, taktik Khalid nyan geutarek nyan para muslimin, ya, neupujoe lé Nabi. Jadi teungoh prang lom. Ya. Malam nyan, ya. Jadi, meutuléh dalam sejarah, panglima prang di dunia pertama Nabi Muhammad, yang kedua Khalid bin Walid. Ha, na laén. Ya. Jadi, di malam nyan leumah akai bak Khalid bin Walid. Baroe pasukan ikeue, nyoe teuh singoh keudéh u likot. Ha, pasukan baroe nyang i likot, nyan grak ukeue. Nyang blah wie baroe singoh dong blah uneun, nyang blah uneun dong blah wie. Jadi geuroker mandum. Ha. Lheueh nyan malam nyan, peuplueng-peuplueng guda. Malam nyan teungoh istirahat nyan, awak Romawi nyang ka istirahat, Islam istirahat. Cok guda nyan peuplueng treuk. Kruk, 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 puta-puta guda nyan sampoe nyan. Teungoh muprang. Nyan di malam nyan puta-puta guda kan, padang pasir kan meukupong abée. Lheueh nyan su tapak guda, iklik guda, krah kreh tu. Até muprang singoh, ia trét Romawi. Ipeugah lé awaknyan teunaga barô mandum awaknyan. Ya, kan? Ipeugah lé awak Romawi payah trét. Ya. Rupanya ureueng Islam nyan buklam trok bantuan tu. Guda krak kruk buklam. Ya, trok bantuan. Wajah-wajah baru, bendera-bendera baru, teunaga baru tu. Padahai ureueng tuka-tuka lé Khalid Walid. Ya. Sehingga mundur nyan. Ya. Ha, kon geutanyoe ureueng Islam mundur, awaknyan mundur. Itanyoe lagèe teumeulakèe bri mundur. Hai 3000 lawan 200, eh? Ha, 200.000. Dudoe prang ukeue nyan. Ya, nyang ka ramé-ramé lom lawan ureueng Islam. Nyan maté panglima rayeuk. Ya. Lheueh nyan prang treuk-treuk. Ya, ijanji lé pimpinan apabila sanggup ilawan ureueng Islam nyan akan ibi jabatan nyang paleng rayeuk. Ya. Até gohlom prang nyan, prang tanding ilèe. Ibeudôh nyang panglima prang nyan, iteubiet u teungoh lapangan, ihôi Khalid. Beudôh Khalid maju. Dialog phon, peue beutôi peudeueng nyang na bak droeneuh peudeueng dari langét? Peudeueng dari Allah Taala. Sabab Walid digelar dengan Saifullah, peudeueng Allah. Peue beutôi nyang peudeueng nyan peudeueng dari Allah? Peugah lé Khalid pane na. Ya. Peugah treuk, ya, alasan pakon Rasulullah nyan neuhôi Khalid nyan sebagai Saifullah. Lheueh nyan keupeue neuprang iteng lewat nyan. Peugah lé Khalid, "Untuk asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe nyan geuucapkan lé ureueng, ya, aman. Atau han geutem ucapkan dua boh kalimah syahadat. Ya, geubayeue, ya, upeuti keupada ureueng Islam, ubé-bé mampu. Dua boh nyoe hana berhasil, maka yang ketiga mesti terjadi perang. Ya, lheueh dialog-dialog nyan bam tiep peudeueng, ya. Ya. Beurangkat aju panglima sajan Khalid, tamong dalam agama Islam. Ya, rencana jak balah dendam, ya. Ya, tamong dalam Islam. Ya, kemudian tentera-tentera ka beurangkat wom tu. Ya. Nyang Khalid bin Walid 100 boh prang leubeh geuikot. Hana talo. Nah. Droe geuh hana musibah rayeuk, apalagi syahid kan? Ya. Talo hana. 100 boh prang leubeh nyang geupimpin geuh. Hana. Ha. Cureh-cureh sagai bak badan. Sehingga watée Khalid nyan sakét, neupeuleumah nyan. Ha, neupeuleumah beukaih parot nyang na bak badan. Bak rekan-rekan. Neuklik Khalid. Ha. Pakon lôn han syahid dubnoe le lôn prang. Ha, neupeuleumah nyang parot bak badan, lôn hana syahid, peue tuboh lôn hana gét, sehingga lôn han teurimong lé Allah Taala sibagai syuhada. Ya. Ureuëng-ureuëng laén geupeugah, ya, Khalid, ya, meunyoe droeneuh syahid, hana geularan Saifullah. Nyang keudua, meunyoe droeneuh awai syahid, geutanyoe kon lagée nyoe. Ya, nyang geuhibur, karena Khalid nyan geuklik. Ya, weueh geuh han item syahid. Jadi, ubena nyang geumiliki teumasok nyawöng, ya, siap geuberikan demi nikmat iman dan nikmat Islam. Ya, maka karena nyan, falidzalika istahalu hadzihil minnatal karimah wan ni'matal azimah fi sabiqi ilmina wa khassasnahum biha dunakum. Ya, maka karena demikian, ahlilah mereka itu akan ini pemberian yang mulia dan nikmat yang sangat besar di dalam yang terdahulu ilmu kami, dan kami khususkan akan mereka itu dengannya nikmat dunakum, ketiadaan kamu. Ya. Jadi seolah-olah neupeugah lé Allah Taala, karena ureuëng-ureuëng gasien nyan lagée nyan, maka ureuëng nyan menjadi ahli terhadap ini nikmat. Ya, dan ureuëng nyan kamoe khususkan dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Ya, berbeda dengan gata-gata nyoe, para tokoh-tokoh Mekah. Nyan, beurojih meunan, uroe nyoe meunan. Ya. Ma uroe nyoe geutanyoe kana dalam Islam, kana dalam iman. Ilmu, makrifah, taufik, hidayah terhadap taat dan tambahan-tambahan taat, nyan lagée neubi Islam keu ureuëng jameun neupiléh lé Allah Taala, nyan keumeunan uroe nyoe neupiléh lé Allah Taala neubi ilmé dan makrifah kepada ureuëng-ureuëng nyang tertentu. Nah. Jadi, kon faktor kebetulan, kon karena hana tatuho jak, kon karena hana ngon, kon karena gasien teuh, kon karena meuklieb. Putra si karena, cit memang karena khassasna, kami khususkan akan kamu untuk ini nikmat. Ya. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.